Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kru seumangat, silakan tamong Teungku Munazir Beriani nyang sabe aktif. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh dan keu mandum bansa lôn bansigom donya. Lôn teruskan sabe-sabe, neumeudoa lôn beusehat, bék teupéh jaroe ngon gaki. Keunoe tateruskan misi untuk kampanye revolusi sebagai solusi nyang hana rayeuk resiko dan hana bahaya dan hana meulanggar huköm. Kemudian pakon tanyoe mukadimah inoe, payah lôn bi penjelasan sabe-sabe kepada droeneuh. Karena berkembang sabe-sabe dilibatkan pihak konstitusi laén nyang seakan-akan lôn diperintah oleh konstitusi laén. Nyoe lôn kon lôn bela konstitusi laén. Justru lôn bela droeneuh mandum nyang neufitnah lôn umpama jih, nyang neulibatkan gob seakan-akan polisi dilindungi lôn, nyan hana. Bék tasampaikan nyang ata hana, syedara lôn. Nyan malah bahaya droe teuh. Jadi polisi hana dasar jak drop lôn sabe-sabe. Kiban cara jak drop lôn, lôn hana peulanggaran. Menyangkut dengan menyampaikan pendapat dan pikiran, sejauh hana lôn lakukan dengan cara kekerasan, hana membuat anarkis, nyoe hanjeuet didrop lôn. Polisi pih hana tu'oh drop barangkaho, syedara lôn. Nyoe sabe lôn sampaikan. Kemudian lôn gunakan adalah undang-undang nyang na bak Indonesia keudroe. Lôn gunakan karena lôn warga negara Indonesia sah secara hukum konstitusional. Sah. Karena lôn memiliki KTP administrasi, nyoe adalah sebagai warga negara Indonesia tercatat. Lagée masa lôn tinggai di Australia, lôn warga negara Australia tercatat. Tapi setelah lôn balek keunoe, berarti kembali ke warga negara Indonesia tercatat. Jadi lôn jeuet menggunakan hak konstitusional. Nyoe nyang hana muphom huköm jeuet tanyong bak ureuëng nyang muphom huköm. Jadi bék neutudoh gob meusti. Bék neutudoh gob laén. Karena ketika neutudoh lôn dilindungi oleh polisi, nyan bahaya droe. Apabila polisi merasa terganggu ateueh tuduhan nyan, awaknyan jidrop kapan saja keu ureuëng tudoh. Enteuk ban ka idrop ureuëng droeneuh neupeusalah lé lôn. Nyoe nyang leubeh nyang harus lôn bi penerangan cit. Kedua, lôn gunakan hak konstitusi internasional yang disiapkan oleh PBB. Nyan na undang-undang resolusi kheun. Resolusi PBB 1514, 1212, nyan mandum menjelaskan tentang hak saboh-saboh bangsa nyang na lam sejarah untuk menentukan sikap droe. Asai bék talakukan dengan cara-cara kekerasan. Jadi bék neuba fitnah lôn karena lôn dibayeue gob, diyue lé gob. Nyan bék, apalagi neuseubut konstitusi-konstitusi gob. Nyoe sangat riskan bagi ureuëng droeneuh. Lôn hana masalah. Karena lôn hana lôn nyatakan bahwa lôn dilindungi. Karena lôn melakukan kesalahan dilindungi oleh polisi. Nyoe lôn hana pernah lôn sampaikan. Malah nyang lôn sampaikan di sinoe, lôn hana dilindungi. Tapi lôn dilindungi oleh undang-undang. Nyoe nyang harus lôn sampaikan mukadimah, syedara-syedara lôn, sigohlom ureuëng droe tamong, sigohlom ureuëng droe berpendapat. Jadi toh bukti lôn sebagai warga negara? Teuntée na KTP lam kantong lôn. Teuntée lôn gunakan paspor Indonesia. Teuntée lôn teudaftar. Jeuet na cek, nan lôn nyoe teudaftar. Nyan tabaca undang-undang, undang-undang yang disiapkan oleh RI, tabaca. Oh, na ruweueng nyang jeuet tagunakan untuk kepentingan bangsa. Kemudian, peue alasan dibenarkan menyuruhkan, menghimbau? Nyoe kan menggerakkan kekuatan rakyat untuk memberi edukasi. Karena sinan na dua boh hai nyang lôn sampaikan sabe. Bék melakukan anarkis. Bék melakukan dengan kekerasan. Bék melakukan dengan pelanggaran hukum. Berarti lôn mengedukasi, menghimbau bansa Aceh. Tapi ketika na masalah dengan MoU Helsinki, lôn gerakkan kekuatan rakyat untuk menyatakan sikap bahwa keadaan MoU Helsinki adalah nyan ka di dalam NKRI. Nyan ka dalam NKRI. Nyan hana salah lôn menyampaikannya, memang beutôi lagée nyan. Jadi kiban cara dia, oh han, meunyoe memang ingin kon lagée nyan, jak saban-saban. Kemudian sabe ajakan lôn, jak saban-saban. Bék sidroe-droe, bék talakukan sidroe-droe. Untuk salah melakukan, timbul pelanggaran. Dan nyoe han akan dideungoe suara-suara geutanyoe apabila tajak sidroe-droe. Nyan makna daripada lôn sampaikan geukheun kampanye revolusi. Arti revolusi adalah sebuah perubahan, merubah mindset, cara berpikir. Le that makna revolusi nyoe. Jadi, peue nyang ka berubah uroe nyoe? Mindset. Bansa Aceh hana lé geufokus menggunakan kekerasan. Nyan adalah saboh keberhasilan revolusi. Kiban jak drop lôn oleh pihak-pihak. Jadi, kemudian ketika berhasil tagerakkan u mandum kekuatan rakyat, menyampaikan, dilindungi oleh undang-undang. Asai bék melakukan dengan bentuk-bentuk peue mantong yang melanggar hukum, yaitu kekerasan. Menggunakan senjata tajam, atribut-atribut yang hana dibenarkan. Misalnya atribut PKI, atribut peue-peue dum nyan nyang ka dilarang dalam undang-undang hana jeuet tagunakan. Peu kheueh nyoe hana jeuet tagunakan? Nyoe jeuet tagunakan, tapi di sinoe na disampaikan dalam MoU, dalam PP 77, lumboi 77 Undang-Undang Indonesia, peue ipeugah inan? Dilarang mengibarkan bendera, meunyoe lôn hana salah kalimat jih jeuet takalon, yang berbentuk separatis GAM, yang pernah digunakan GAM oleh RSM, oleh Maluku. Nyan ka disebut, termasuk lagée miseujih FPI, nyan hanjeuet. Lôn hana lôn kibarkan, cuman lôn gunakan sebagai yang lôn sampaikan nyoe sebagai persoalan yang na di Aceh. Jadi lôn hanjeuet ya jerat. Ha, jadi nyoe bék sampai habéh watée nyang na bahasa-bahasa nyang peureulée tapeugah uroe nyoe untuk kepentingan bangsa, nak peuhabéh watée, nak bahai teuntang lôn peue na meulanggar huköm, hana meulanggar huköm. Malah ureuëng droe neudorong lôn beu idrop. Nyoe nyang sangat miris até lôn deungoe. Neufitnah meunoe, fitnah meudeh. Jadi nyan hana lôn peupanyang. Jadi kemudian, geutanyoe nyoe tieb-tieb saboh peue nyang tasampaikan nyoe teuntée na risiko, nyan ka lôn yakini. Tapi lôn leubeh lôn peugah, apabila pun nyoe dianggap pelanggaran, lôn siap lôn pasang badan. Siap lôn tanggung jaweueb. Malah lôn hana lôn libatkan tanggung jaweueb bak ureuëng droeneuh. Kecuali ketika singoh melakukan pelanggaran-pelanggaran nyang hana tasuruhkan, nyan berarti tanggung jaweueb droe. Nyan harôh neupaham. Lôn hana peureulée lôn suruhkan miseujih gunakan senjata. Ternyata ureuëng droeneuh gunakan senjata, nyan dianggap pelakunya adalah yang menggunakan. Kon lôn. Karena lôn hana pernah kusuruhkan. Pakon lôn simpan video-video nyang lôn sampaikan nyoe? Semoga bék na enteuk video nyang dikoh-koh. Lôn jeuet lôn puta man dari awai sampai akhé apabila lôn dianggap melanggar. Enteuk lôn tanyong, yang di mana saya melanggar? Lôn jeuet lôn tanyong. Apabila melanggar, lôn ka lôn tanggung jaweueb, lôn peugah. Jadi ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn bék neupeuhabéh watée, sabe-sabe neulibatkan konstitusi ureuëng laén. Nyan bahaya. Ha, jadi sabe lôn pakon nyan dub ka neupeugah haba, meunyoe ureuëng laén ka idrop, soe nyang ka idrop di polisi? Soe? Meunyoe memang melakukan kekerasan, melakukan intimidasi keu gob, nyan na delik untuk dijerat. Jadi meunyoe lagée lôn sampaikan, meunyoe na nyang idrop, neupeugah bak lôn, meunyoe jeuet tabantu, tabantu bersama. Tajak pertanyakan, pakon ka drop? Kon berarti lôn mampu menyelesaikan. Sejauh hana pelanggaran dengan cara kekerasan, lôn siap di garis depan untuk membela sebisa lôn. Nyoe harôh lôn sampai meuulang-ulang, syedara-syedara lôn. Jadi, dan nanti dilindungi oleh undang-undang internasional. Hak menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka ateueh tanoh ie droe nyan dilindungi. Nyan sabe lôn ulang-ulang. Dan sampai uroe nyoe kan nyang lôn sampaikan nyoe gohlom bergerak mandum kekuatan rakyat. Hana lom bergerak. Tapi nyang ka beugerak perasaan dan hati bansa lôn bahwa ka geuteupeue persoalan dan ka geutuoh menggunakan hak-hak untuk dilindungi. Bék menggunakan senjata. Nyan ka geuteupeue bansa lôn. Jadi meunyoe nyan cit neugunakan, nyan hana tanggung jaweueb lôn. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya, kru seumangat. Teutap uroe nyoe tafokus tanyoe menyangkut, kemudian ketika na jih neukheun bék piléh-piléh keu peue kheun partai, nyan lôn tanggung jaweueb. Karena partai nyan adalah ADRT, aturan partai nyan adalah membawa nama bangsa, nama rakyat. Apalagi ketika na partai membawa nama ideologi perjuangan, sementara partai nyan hana di dalam ADRT untuk memperjuangkan ideologi perjuangan, maka geutanyoe siap mempertanyakan bahwa malah geutanyoe tasampaikan karena partai-partai nyan hana dipeugot untuk kepentingan rakyat dan perjuangan. Berarti geutanyoe leubeh gob tôb mantong. Dan geutanyoe tahimbau pada bansa Aceh, bék lé piléh karena nyan menipu. Nyan hak. Karena di bawah tu mana nama rakyat. Nyoe lôn kon ahli hukum, tapi logika hukum lôn gunakan, nyan hak. Nanti jeuet digunakan oleh ahli hukum, delik-delik nyang jeuet na pembelaan. Memang nyan dilindungi syedara-syedara lôn. Jadi hana peureulée lôn panyang that keunan. Uroe nyoe nyang sangat penting uroe nyoe adalah kondisi Aceh uroe nyoe hana memihak untuk kepentingan rakyat. Kondisi Aceh uroe nyoe ditipée-tipée rakyat. Kondisi Aceh uroe nyoe hana keadilan. Kondisi Aceh hana lagée di dalam sejarah perjuangan. Nyoe peureulée geutanyoe pertanyakan bersama-sama. Jadi nyoe syedara-syedara lôn nyang harôh neupaham, nyoe ka lheueh lôn peugah tadi, hana mungkin nyoe teugerak. Nyoe lôn peugah, apabila hana keusadaran mandum bansa Aceh. Lôn hanya menyampaikan, mengajak. Ketika hana neujak, berarti hana troh lagée taharap. Karena lôn peugah, hak untuk menyatakan saboh sikap nyan dilindungi, tapi hana neujak ureuëng droe. Ha? Malah peureulée jak teumimbak droe. Nyan adalah tanggung jaweueb droe. Nah, maka ka lheueh lôn bi percontohan bahwa 30 thon nyang awai, padub na keureubeuen bansa. 30 ribée leubeh, dolom korban psikologi kheun, psikolog atau psikis. Ha? Trauma ureuëng tu, tapi bak ujong-ujong jih, nyoe lôn buka sejarah. Jadi hanjeuet idrop lôn. Hanjeuet didrop oleh sipihak mantong, peue mantong. Karena lôn adalah menggunakan hak konstitusi. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Jadi beda ureuëng luwa nanggroe. Karena ureuëng luwa nanggroe nyan jih hana meuikat ngon hukum dan konstitusi Indonesia, tapi meuikat ngon hukum dan konstitusi saboh negara laén nyang teumpat awaknyan tinggai. Ureuëng kapeue jih prak? Ureuëng kapeue jih prak nyangkot keunoe? Tapi até jiwoe keunoe, baru awaknyan akan dipertanyakan peue nyang disampaikan di awaknyan. Hai jiwoe. Nyoe, lé nyan jak keuneuk jak peujerat geutanyoe inoe mandum. Jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan, jan sampai geutanyoe konyol peugah. Tapi meunyoe ék tagerakkan keukuatan, nyoe saboh ruweueng untuk menyatakan sikap ta Free Aceh atau merdeka. Tapi lôn peugah, nyang bék talakukan jak lipek spanduk siôn dua ôn, terus-terusan lagée nyan, nyan dianggap provokasi, memprovokasi. Karena hana mendatangkan mandum rakyat. Hanya kelompok yang menginginkan lagée nyan. Maka ilôn hana lôn gerakkan, ketika nyoe rakyat hana kesadaran, hana lé lôn gerakkan kekuatan-kekuatan nyan. Karena dianggap nyoe taprovokasi. Keinginan geutanyoe tok. Tapi ketika nyoe bersama-sama keinginan rakyat, nyoe hana lé berlaku hukum peumantong. Karena hukum nyoe adalah untuk kepentingan rakyat. Ketika rakyat nyoe hana digunakan hukumnya, gugur dulu sendiri. Maka nyan keuh revolusi. Syedara-syedara lôn, nyoe sangat jelas harôh neupahami. Jadi bék abéh uroe-uroe peureulée lôn bri drop. Nyoe kon that brat ilap. Hai hana peureulée lôn sampaikan bak media lagée nyoe. Tapi neukalon bak TikTok uroe nyoe. Tanyong bak media tu. Nyan memang ureuëng-ureuëng nyang ka oportunis memang. Hanjeuet lé peugah haba teuntang hak mereka. Até tapeugah ka dimeuhabéh-habéh diteunak ada. Nyan peugah droe balkon panglima. Nyan ban uroe nyoe teujadi, karena pakon? MoU Helsinki telah meracuni bansa Aceh. Hanjeuet peugah haba lé nyan. Meunan tatamong teuh tabi penerangan, ditamong, ditelepon jih, "Soe ka na Syeki?" Mu diseurang tu deh. Ditanyong nyang hana-hana itamong lakai teumanyong. Akhé jih diteumeunak di nan. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Nyan ban ka rusak mental kon mandum. Ureuëng nyang dikirém nyang mengganggu peue nyang tapeugah tanyoe nyoe. Karena uroe nyoe toh nyang mengganggu ureuëng di Aceh nyang akan dipengaruhi bék na lé ureuëng peugah nyang beutôi, nyoe keuh peureté pengkhianat-pengkhianat nyang nikmat lam Euro Singki. Nyoe dipengaruhi mandum. Watée dikalon Teungku Syeki peugah haba, bék pat mantong yue tamong, yue seurang. Nyang barokon peugah droe panglima. Bela Panglima Pramuka nyang ka jeulaih-jeulaih nyan adalah melanggar, melanggih daripada konstitusi 1976. Dibela mati-matian. Nyoe kheun memang dasar kon jak tamong lam peujuangan nyoe berdasarkan panggilan darah kon, tanggung jawab dah kon, oportunis, hana itho plueng. Jak keunan. Nyan nyang teujadi. Maka uroe nyoe geutanyoe bék lé tagunakan pola-pola kekerasan nyan. Eunteuk itamong lom oportunis-oportunis karena hana itho plueng ijak bak geutanyoe. Nyan kheun gaya oportunis. Keunoe meukarat, keudeh meukarat. Ijak bak geutanyoe. Watée ka kong blah deh, ijak blah deh. Nyan kheun oportunis. Nyoe nyang terbukti uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Jadi maka bék tagunakan deungon cara-cara senjata. Bék cara tagunakan deungon cara-cara kekerasan. Nyoe peumikiran lôn. Nyoe ide lôn, nyoe gagasan lôn, nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Oh, hana neuteurimong, hana masalah. Nyoe kheun kampanye atau penerangan. Kampanye nyan penerangan. Nyoe edukasi, menjelaskan. Nyoe syedara selalu harôh neupaham di ureuëng droeneuh mandum. Jadi bék keuh sagai-sagai ureuëng droeneuh teupeungaruh ngon keulompok atau ngon golongan oportunis nyang ka mangat uroe nyoe. Nyoe teungoh dipeungaruhi, teungoh irah utak ureuëng. Oh, tanyoe hana meucéh lé tapeugah nyan. Peugah aju uroe nyoe teuntang peue kheun keuseujahteuraan, keuadilan. Cit nyan tiep-tiep hana nyan. Peue pane man-man. Oh, lé nyan jak peugah bansa Aceh cit droe geumalah. Ha, makai peutamong Jawa dum keunoe. Ha, bak keureuja cit até tayue ka beuo. Soe peugah beuo bansa Aceh? Kamoe peunah tinggai di Australia, meusidroe hana beuo. Beudôh poh 6, woe poh 6 lom, poh 6 seupôt. Soe peugah beuo? Asai sesuai deungon teunaga nyang tapeuteubiet. Seudangkan nanggroe nyoe nanggroe kaya, sumber alam meulimpah raya, jak bayeue gaji 2 juta. Beupeue keupeue ka sipak di péng-péng ho laén. Nyoe kheun peureulée peungaturan, nyoe peureulée undang-undang nyang meungatur hak rakyat nyoe diboh yum rakyat, dipeumulia rakyat, geukheun rakyat bermarwah, bermartabat. Kon kana malas ureuëng Aceh. Keumudian kiban jak tamong keureuja ureuëng Aceh, até tamong paih bayeue lé dum. Kiban jak tamong ureuëng Aceh hana mental lagée nyan. Jadi bék bacut-bacut tapeusalah bansa droe teuh, han item keureuja, maka peutamong Jawa. Kon meunan alasan jih. Nyan memang atoran nyang meubuat lagée nyan. Dari perjanjian ditamong investasi phon na atoran undang-undang, poin-poin perjanjian awaknyan, tenaga luar sekian, tenaga dalam sekian, tenaga profesional sekian, tenaga sekian. Dan gaji untuk luar sekian, gaji untuk dalam sekian. Meunurot keu dalam ka hana umpeng pih kadang, han sép meutayak ongkos. Pane jak tem teuma ureuëng? Beda lagée kamoe di Australia. Gaji keu pribumi leubeh besar tiga kali lipat. Kita nyang ureuëng-ureuëng tinggai di luar nyoe. Lhée kali lipat gaji leubeh besar keu ureuëng pribumi. Nyoe dibalek, ureuëng nyang datang lhée kali lipat, malah 10 kali lipat beda ngon pribumi. Nyan kheun penjajahan. Bék hana neupeue. Dan keu pribumi diberi pekerjaan yang lebih mudah, yang lebih gampang dalam menyelesaikan saboh tugas-tugasnya, tapi gaji meulipat-lipat laju. Nyoe contoh lôn peugah. Di Australia, tukang sampôh broh nyang na untuk kepentingan publik kan. Peue keu rel kereta apui, peue segala macam nyan, nyan lhée kali lipat dijok gaji. Cit tanyong. Nyang tukang sampôh broh, lhée kali lipat, nyan leubeh rayeuk gaji daripada gaji profesional. Dan han dijok tugaih nyan keu ureuëng laén, keu ureuëng-ureuëng imigrasi troh keunan han ijok. Karena awaknyan diangkat harkat martabat nyang po tanoh nyoe. Nyoe nyang peureulée, maka bék na peugah malas ureuëng Aceh. Kiban jak keureuja ureuëng Aceh bayeue gaji 1 juta, lé nyan tabayeue keu jih sigohlom tatamong 20 juta. Nyan ité jak meukat peue-peue nyang galak keudroe. Jadi bék peusalah bansa Teungku meutuah. Nyoe kheun tapeujuangkan seulama kubeuen bansa 30 ribée, kon tajak peujatoh marwah bansa teuh. Nyoe nyang kheun beuna jaminan. Watée tacok MoU Helsinki nyan, beuna jaminan udeb bansa. Neugara beu itanggong, baik keuseuhatan, peundidikan, rumoh, nyan beu itanggong. Karena nanggroe tanyoe nanggroe sumber alam meulimpah ruah. Meunyoe nanggroe laén kadang han ék, propinsi laén han ék pike nyan. Geutanyoe ék, karena penduduk udit, sumber alam melimpah ruah. Tapi nyang teujadi uroe nyoe, ditamong investasi i Aceh, nyang bermain tok pengkhianat-pengkhianat padub icok pih kaseb. Hana dipeugét undang-undang nyang mengikat untuk kepentingan bangsa. Nyoe terpaksa lôn sampaikan, bék kira geutanyoe bangai. Peue dasar nyoe tapeubeudôh revolusi? Karena hana berdasarkan harkat martabat bangsa Aceh udeb di Aceh. Maka ureuëng di muplong-plong di u Malaysia tu, padub na sayang bangsa tu, na nyang éh lam keubun sawit, na nyang éh lam uteuen untuk peuseulamat droe. Sementara tanoh jih droe tu adalah tanoh nyang luar biasa kekayaan alam, ék dipeumerdeka nanggroe-nanggroe laén ngon sumber alam tanyoe. Pakon kemudian rakyat tanyoe hana lapangan kerja? Nyoe dasar. Nyoe watée ka lôn peugah unoe, oh, rupanya kon peureulée peugah nyan gobnyan. Nyan tihue keunan lom. Sapeue hana peugah? Tapeugah nyan pih di akan dihue, nyoe ureuëng-ureuëng nyan. Ha, nyoe keuh lôn maksud kadang-kadang hana tatoh bayak, hana tatoh lé tabergerak. Nyoe cit diharap beukupiôh lôn. Bék na lé seruan, bék lé na mengkritik, bék lé na untuk menyampaikan tentang kehancuran di Aceh, bék. Nyan diinginkan. Tapeugah nyan kai peugah, kon merdeka goe teungku nyan. Ha, nyang keunai puplueng lom tu. Nyoe Mahyudin, beutôi teungku. Kadang-kadang hana tatuoh lé gunakan peue nyang harôh tasampaikan, seumoga bangsa Aceh beubangkit untuk talakée tanggung jaweueb ilée bak peungkhianat-peungkhianat nyan. Maka judul uroe nyoe ulôn peugah, bangsa Aceh nyang meurasa droe darah Aceh payah peugöt maklumat prang ngon peungkhianat uroe nyoe. Payah peugöt prang, lagée Beulanda peugöt maklumat prang keu Aceh, uroe nyoe rakyat peugöt maklumat prang ngon peuti peungkhianat nyan. Baru mungkin na rasa teumakot awaknyan, baru dipike teuhadap kepentingan rakyat. Péh geundang prang, nyoe kata péh geundang prang. Ha? Arti jih prang, prang ide lah. Ha, tapike cara laén, kai peugah nyoe peugah jih. Berarti tarhom boh manok kom jih, kon jeuet prang nyan. Ha, bain ka prang mental. Beutôi teungku, nyan ureuëng suruhan awaknyan. Dibi rokok saboh bungkôh, dipeuék moto siat, jiba bak warong, jibi teh tarék saboh-saboh, abéh seunang. Memang nyan keuh nyang weueh that-that lôn Teungku Mahyudin. Ilôn peue lah, ha, seubeutôi jih bék lé lôn Teungku nyang meutuwah. Ilôn dari thon 76 ka bergerak dalam bagaimana kondisi, peue mantong kondisi ka tahadapi. Lam deh bék lé lôn nyang bergerak nyoe. Neugerak lé ureuëng-ureuëng droe nyang muda, mahasiswa, santri-santri, nyang ureuëng droe hana tanggung jaweueb kadang lom nyang keuluwarga. Tapi karena geutanyoe tanggung jaweueb, tanggung jaweueb darah kheun, tanggung jaweueb seujarah kheun. Karena geutanyoe saboh seujarah bangsa nyang meugah luar biasa. Teunyata takalon bangsa tanyoe ka teng paneng, tanggung jaweueb rasa bék lé takalon teng paneng sigohlom maté tanyoe. Nyoe keuh nyang meubuat lôn beudôh syedara-syedara lôn. Tapi peue neukalon? Difitnah lôn mati-matian. Tapi lôn seurah bak Allah. Jadi, kembali lom. Cara untuk geutanyoe hentikan ureuëng-ureuëng nyang membuat kekacauan di Aceh, hana keadilan, hana kemakmuran, berarti hentikan dilée sistem pengkhianat nyang na di Aceh. Nyan baru na kesadaran, baru tagerak bersama-sama kembali, baru geutanyoe jeuet tatentukan sikap. Meunyoe awaknyan gohlom keumah, nyoe brat that bak tagerak. Karena nyoe dipengaruhi, ibi rukok sibak, ibi rukok saboh bungkôh, nyan saboh bungkôh rak kala teungku nyan. Kadang cit sibak. Sibak idup meunan, cen cok sibak. Nyang ka. Tapi hana mandum beuh, bék kira mandum. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka ipakée nyan. Bangsa lôn, lôn angkat. Nyang seudeh that lôn eu bak TikTok, lôn deungoe saboh pernyataan-pernyataan, kon sigoe, ka meuseuring ya. Ureuëng teuh Aceh, ci hai pakée lé ureuëng teuh Aceh, lé ureuëng droe. Kana pakon? Ha? Le peugah haba pada buet. Ha. Nyan bahasa peue lé. Kemudian peue ureuëng teuh Aceh? Ha, bahwa malah. Watée na buet-buet peue, nyan rukok habéh saboh bungkôh, habéh saboh bungkôh habéh, baru keureuja. Nyan cara-cara menjatuhkan mental bangsa droe. Hana lagée nyan. Bangsa Aceh nyoe sangat disiplin ureuëng jih. Teungoh meurukok, memang atoran sibak, ya sibak, ipeuduek aju. Nyan kamoe di Australia lagée nyan. Dibi breakfast atau break kheun, istirahat siat, 15 minit dibi. Memang atoran. Atoran jih 15 minit. Nyan 15 minit, berarti beu-ék tapajoh bu, beu-ék rukok, padub bak. Sibak, sibak, piôh aju. Kiban hana disiplin ureuëng Aceh. Jadi bék neupeureundah bangsa droe teungku. Bèk dicuci utak di ureueng-ureueng nyan dum. Aci bèk na pekerjaan-pekerjaan laén, kesempatan jok ilèe keu pribumi, keu aneuk-aneuk geutanyoe, baik nyang muda-muda, nyang ka lheueh sikula. Peusiapkan lé tenaga kerja ilèe. Mungkin geutanyoe ka terhibur bacut. Dan penghasilan kerja nyan bèk tacok UMR peue, UMR sinoe di Jawa. Geutanyoe tanoh ie droe teuh luwah, luwah, luar biasa sumber alam. Tasesuaikan dengan UMR kebutuhan bansa Aceh nyang han jipajoh ngon sijuta ureueng Aceh. Ureueng Aceh paléng ubit dia 10, 20 juta. Nyoe gaji geutanyoe meudiuroh keudroe sumber alam nyoe leubeh pada nanggroe laén. Bèk neukira nak peusama ngon keuhidupan nanggroe gob ureueng droeneuh. Nak nilai bansa teuh ngon péng sijuta. Kon meunan cara nilai. Maka keutika nyan neunilai, beutôi droeneuh peusalah bansa droeneuh. Karena bansa geutanyoe nyoe udép setara deungon Eropa. Gaji di Eropa na neudub. Paléng ubit awaknyan jiteumé péng 50 juta sibuleuen. Nyan gaji, nyan keureuja hana teupeue-teupeue tu. Meunan-meunan jikeureuja tu. Beuteupeue ulôn droe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe pasti disiplin ureueng Aceh karena berkarakter manyang, diboh yum. Meunyoe investasi dipeutamong, dicok sumber alam meuh, icok minyeuk, icok nikel, icok dum peue-peue dum lam tanoh geutanyoe nyoe, lheueh nyan lheueh dicok diseurahkan keu bansa Aceh, diuroh ureueng Aceh, bukon 50 juta ék digaji, rak 100 juta ék digaji per orang. Bèk neukira peue tanoh ie geutanyoe. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe, sumber alam dipeutamong investasi, dipuwoe ho laén, dijok fee keu pengkhianat-pengkhianat padub droe. Nyoe nyang teujadi, maka hana itamong péng lam nanggroe tanyoe, itamong luwa. Nyoe harôh neupaham nyoe ureueng droeneuh. Nyoe pakon keumudian tapeugöt sikap nyoe, karena ka dipeungeut lheueh bansa tanyoe. Watèe lam MoU phôn, geutanyoe hana meurasa memang nyan phôn dipeungeut, karena atoran nyang dipeugöt lam butir-butir MoU Helsinki ka jempolan seubeutôi jih. Hak meungatur keudroe, hak meurus keuangan keudroe, dan segala macam na sinan. Dengan segala macam inan. Baru kemudian, karena ka itu'oh lé Indonesia nyoe hana mungkin jeuet dijalankan di Aceh, maka dipakai ureueng-ureueng padub droe, ya, icok, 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 jok keu gubernur, jok keu gubernur ju. Jok bupati, bupati, gubernur bèk na sikula jih. Ijok aju. Ijok aju. Akhé jih lalè, peugötlah undang-undang nyang kheun UUPA, undang-undang peungeut Aceh. Dipeugöt di Jakarta. Didikte Jakarta. Karena wéh ka ijok gubernur. Ka ijok péng dum, meutriliun-triliun dum, meuratusan miliar dum, ka tutôp mata. Bayeue per poin, per poin, per poin bayeue keu ureueng-ureueng nyang diundang peugöt undang-undang nyan. Akhé jih beda deungon MoU Helsinki, watèe tamong lam UUPA. Nyoe keuh dasar, bah hana lôn buka, tabuka nyan eunteuk. Peue lom nyang teujadi? Hom lah, peue nyang teujadi, teujadi. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn dum. Jih harôh neupaham. Seubeutôi jih MoU nyan geutanyoe dari Australia pun watèe masa nyan pun memang tatulak. Tapi setelah tabaca, na hak-hak Aceh nyang luar biasa, sampai batas Aceh KIB, sampai sekian mil KIB mandum, nyan kan saban lagèe kemerdekaan. Saboh jempol. Watèe tapelajari, baru rusak watèe ka ipeugöt UUPA. Nyan rusak mandum. Karena titipan, karena ka iteupeue investasi. Hana mungkin awaknyan akan dipeugöt konsep meunan, berarti nyoe ka bertabrakan dengan undang-undang. Indonesia payah bagi, ke Aceh payah bagi. Jadi hana iteumé lé bisnis igob. Igob nyan investasi nyang bisnis teungku. Seandai jih berlaku saboh undang-undang, nyan hana meurusan Indonesia. Jok awaknyan 30% ateueh penghasilan nyoe, 70% nyoe. Nyoe peugah 30% keu nyan, 70% keu geutanyoe, tapi dong 1% hana meuteumé. Kon bit that ilap. Nyoe pasal lôn bongkar. Nyoe kon persoalan tu nyang melanggar hukum tapeugah nyoe. Nyoe realita nyang teujadi. Berarti geutanyoe talo inan. Karena ka dibi saboh kompensasi, kompensasi laén. Ibi jabatan, yue peugöt partai untuk ladang mita péng inan. Akhé jih keupeuntengan MoU nyan hana lé digunakan. Nyan Pak Nas. Amin, amin, Pak Nas. Jadi nyoe paksa Pak Nas lôn peutrang laju. Maka oleh sebab nyoe, nyoe peureulèe uroe nyoe tagerakkan keukuatan rakyat untuk tajak pertanyakan nyan mandum. Meunyoe beutôi salah tapeugah, ya, jelaskan dong. Jelaskan meunyoe salah nyang kamoe peugah. Beu poin-poin jih. Nyoe dasar nyoe. Nyoe dasar nyoe tabuka keukuatan. Nyoe dijak fitnah peue? Ka peureulée peutreun wali nanggroe. Keupeue si Malik nyan ka peutreun han peutreun? Ijih memang nyang kai peuduek inan. Peue tapeutreun jih? Ha? Hana peutreun jih inan. Keupeue tapeutreun man? Ketika revolusi rakyat berjaya, nyoe sistem nyan akan goyang mandum. Nyang peureulée peugah. Hana peureulée taék lôn han tapék ureuëng laén sinan. Hana peurintah ya tapeutreun nyang tapék ureuëng laén, hana. Nyoe bicara ateueh realita. Nyoe peugah objektif nyoe nyang teujadi lôn sampaikan. Lôn ék lôn peutanggung jaweueb nyoe persoalan nyoe. Ék lôn peutanggung jaweueb. Meunyoe memang salah nyang tapeugah, berarti sampaikan bak bansa Aceh. Nyoe delik jih tameu'en. Karena realita takalon inoe lapangan kerja hana. Rakyat habéh eksodus, eksodus kheun. Ha, keudeh u Malaya ka jeuet nanggroe imigran, na nyang ék peurahô tiep uroe Tuhan. Meureutoh droe, meuribée droe, habéh kosong Aceh, baru dikuasai oleh pengkhianat ureuëng nyang teujadi di Aceh. Ha, kiban hana weueh takalon ureuëng-ureuëng Malaysia tu, aneuk-aneuk miet tu ban tamat ka keudeh. Na nyang plueng-plueng lam geude taeu lam video-video. Ha, nyan nyang lôn sayang that. Tanoh ié harta tu dicok digob ipupung deh, ijok keu pengkhianat phi bacut sapo. Nyoe contoh lôn peugah lom. Nyan pipa, pipa minyeuk nyang na di Lhokseumawe bak mobil oil, ka deh u peue Medan, peue kheun, u peue kheun nan. Alah peue kheun nan, Medan lah takheun laju. Blau peue kheun nan, u Medan, u Medan ju, daerah nyang kai jok. Awak jih nyang timé péng, ipeugöt dari koperasi ka diolah minyeuk keudroe nyang itarék minyeuk keudroe. Geutanyoe ka raheue. Ha? Pat kina lapangan kerja geutanyoe. Sedangkan nyang pat sumber lapangan kerja musti jih ramé that droe tateumé na. Ijok phi kawan nyang ka selesai. Nyang dipertanyakan padub na dibayeue phi untuk peureté-peureté nyan. Oh, meunyoe salah lôn peugah, berarti buktikan salah jih. Ka meunan jih undang-undang teubalek. Peue nyang teumakot teuh? Karena na lam undang-undang MOU peugah nyan. Maka lôn peugah MOU hana peureulée meusti tapeububarkan. Tapeububarkan adalah nyoe turunan-turunan jih lagée partai lokal nyang hana fungsi sapeue. Karena awaknyan teumpat dimeu'en untuk cok-cok péng phi dui nan. Nyoe nyang lôn peugah tutôp keu partai, bék hana dasar kira kon keubencian nyoe. Karena hana berguna. Nyoe nyang peureulée peugah. Mahyudin, UMK jinoe Teungku di nanggroe 3.500.000 sekian. Sép untuk keu biaya aneuk jak sikula ngon bloe pampers. Droe teuh payah kot droe. Han sép sapeue bidéb nan Teungku. Rak kan sikula han sép, karena biaya sikula meuhai-meuhai that. Mungkin di Aceh agak murah lah bacut. Ha? Biaya beuet meuhai, numpeue meuhai. Jadi ka keuh inoe terjadilah kemiskinan dan kebodohan. Nyoe apabila nyoe hana tageurakkan keukuatan rakyat secepat-cepat jih. Seumantong lôn peukutem tanggung jaweueb, na mungken ureuëng laén lom tomoh tanggung jaweueb. Ha? Tapi nyang sayang teuh, nyoe ureuëng-ureuëng kadang-kadang alah, ék kupeugah lé gata nyan. Ha? Balah meunoe peudeh, meunoe meudeh peugah. Hana dipike kiban perbedaan udeb ureuëng luwa nanggroe ngon dalam nanggroe. Di luwa nanggroe awaknyan digaji ka disiapkan oleh negara. Kesehatan awaknyan rak dibeugadang beumaté, ditanggong jok lé negara. Ha? Nyan awaknyan di luwa nanggroe. Mandum kesejahteraan nyan ditanggong. Hana ijak keureuja ditanggong oleh negara. Nyan kehidupan awaknyan. Jak peusama kehidupan di nanggroe tu nyang ka seungsara habéh. Ha? Ka seungsara habéh tu, diseungsarakan. Ha, tulak meunoe, tulak meudeh, lawan punyoe, lawan punyoe. Lawan ni peugah. Solusi hana ijok, kiban cara talawan. Até tapeugah nyoe cara solusi lawan jih, han didukong. Nyang na ipeugah, nyang ka jeuet keu lamiet, nyang gata droe-droe nyoe ka neuk jak meulieh ureuëng Jawa dui nan. Kon Jawa Teungku, droe tu uroe nyoe nyang jajah bansa droe, icok phi nyan. Bék tapeusalah gob nyang hana salah. Memang nyoe sistem Indonesia, memang NKRI, karena ka tameunyeurah. Kon nyan persoalan jih. Cuman uroe nyoe seumusti jih lam MOU Helsinki nyoe ka beda dengan lam UUPA. Nyoe nyang peureulée tapeutrang syedara-syedara lôn. Walaupun ka tateupeue, tieb-tieb nyoe ka meunyeurah, berarti ka kalah. Meunyoe kheun ka kalah, ka diatur lé gob. Meunyoe kheun diatur, peue-peue heuet gob. Nyan kon nyan rentangan, rintangan peue kheun rentetan jih. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe. Tajak koh beudé. Tajak bubarkan ureuëng nyang teumakot barokon. Lé nyan ureuëng nyang teumakot nyan jak peukong pengkhianat. Nyoe nyang teujadi. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi, kru seumangat, Teungku Mahyudin, Pak Nas nyang sabe aktif, dan laén-laén. Ha? Nyoe hana masalah, Teungku. Ramé hana ramé nyang ikot nonton langsung, hana masalah, nyoe program. Kana eunteuk tapeuduek lom bak YouTube. Nyan ban, pakon lôn peuduek bak YouTube, bék na ureuëng jak koh-koh haba nyoe eunteuk nyang kira-kira meulanggar huköm nyoe nyan dicok yue, tap jak jok polisi. Nyan ipeugah Syeki, yue prang lom ipeugah. Hana ipeugah nyoe bahwa prang jih kon prang bersenjata, prang politik, prang ideologi. Ya meunan? Oh taeu nasib bansa jinoe Teungku payah tagusuk dada. Beutôi. Hai lôn rasakan nyan. Ha kan? Beutôi. Jadi nyang keu lagée nyan Teungku meutuah, semoga lôn peusan bak ureuëng-ureuëng droeneuh barangkapeue meuseujih na jeuet neukheun-kheun keu lôn, neufitnah lôn, nyan lôn ulang lom. Nyang bék neubawa konstitusi gob. Karena sering that lôn deungoe, Syeki hai drop, karena dilindungi oleh polisi peugah. Nyan kon bahaya, sedangkan awaknyan hana merasakan nyan dan geutanyoe pun hana merasa dilindungi. Tapi nyang na ada tagunakan undang-undang yang disiapkan oleh konstitusi. Nyan nyang tagunakan. Jadi bék roh neukheun-kheun keu konstitusi laén. Ha? Jadi awaknyan baru melanggar hukum, ka peugah até karena kekerasan. Ha, nyan kon awaknyan ditindak untuk ditegakkan bak pengadilan, sideh meurusan. Hanjeuet dicok semena-mena awaknyan. Nyoe lôn lagée nyoe kupeugah haba edukasi, tiba ya keuneuk adrop lôn. Lôn peugah lagée peue nyang lôn kalon, nyang lôn rasa. Nyoe syedara-syedara lôn nyang harôh neupaham, bék abéh watée ureuëng nyan. Pakon lôn beurani that kupeugah nyan ipeuabéh watée keu lôn. Lam lé meudoa beuna ureuëng-ureuëng laén lom meuribée beurani lagée. Kon meunan jiseumiké. Jadi kiban cara bék na lé ureuëng beudôh. Lheueh peue tujuan hom, leubeh hana lôn teupeue kadang peue tujuan nyan. Nyoe lôn kadang-kadang. Até dialog nyoe, nyoe kon kana teknologi. Watée tabuka HP, takeuneuk jak tamong bak TikTok, bak rakan-rakan tabi penerangan tentang Aceh, kai teubiet TikTok yang berbicara tentang nasional. Peue hareuem lôn kupeugah haba tentang nasional? Kana lôn warga negara nyan. Teuntée lôn tamong, beda dialog, beda judul, beda pembahasan. Kai jeuet keu masalah. Nyan ban ortodok teungku-teungku meutuah. Nyan ban ortodok. Nyan cara untuk dipoh karakter lôn. Karena lôn ka kuat peugah haba ngon bahasa Indonesia. Ka kuat peugah haba tentang presiden. Jadi memang nyoe warga negara. Memang na presiden, presiden dan Aceh Indonesia. Pajan kon lé Indonesia watée nyoe ka kedaulatan. Watée nyoe ka merdeka droe. Kon nyan nyang sabe rumus jih. Meunyoe uroe nyoe lôn bék jeuet kupeugah haba sapeue, malah lôn bék jeuet keu warga negara Indonesia, kemudian lôn kuat peugah tentang nyoe keutap disaôh lôn. Karena lôn hana disiapkan konstitusi. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi bék neuanggap ban jeuet lôn peugah haba nyoe pih ka aman lagoena. Nyoe seumaken didorong lôn untuk yue drop, hana neutehan. Singoh meukeutap lôn yue drop. Han tehan. Nyoe nyang neumeudoa kadang di ureuëng-ureuëng droe. Teuntée kon ureuëng droe nyang lôn maksud, ureuëng-ureuëng nyang na memang hana igalak di. Nyang sangat tasakét teungku meutuah, ureuëng di luwa nanggroe. Diseumiké meunan. Ka ureuëng nyang pengkhianatan nyoe memang terganggu rayeuk watée tapeugah haba nyoe, ha? Dia mita upaya lôn beuterhenti edukasi nyoe. Wajar, karena awaknyan mengganggu raya. Cuma meunyoe awak jih di luwa nanggroe dum nyang peugah untuk kepentingan rakyat, ha? Yue drop lôn. Hana lé ureuëng bicara, kiban cara. Awaknyan pun hana peubuet. Nyoe nyang sakét that, syedara-syedara lôn. Maka lôn peugah dalam definisi, ternyata pengkhianat, penjajah bahaya. Nyoe mat, penjajah bahaya. Walaupun nyan penjajah ureuëng droe cit, bahaya. Tapi leubeh bahaya lom pengkhianat. Leubeh bahaya lom pengkhianat. Artinya antara penjajah leubeh bahaya pengkhianat. Na lom nyang leubeh bahaya daripada penjajah dan nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang peugah droe mantong melanjutkan perjuangan, tapi keu ureuëng nyang peugah untuk perjuangan dimita cara beuterhenti, dimita cara beudrop, dimita cara beubék ék dan bék ék lé daya bék bilé, nyoe leubeh bahaya daripada penjajah dan nyoe keuh super bahaya, syedara. Maka nyoe meunyoe hana neutuoh peue efek ateueh neuseurang-seurang lôn, hentikan segera. Nyoe ka lôn peugah. Ha, kadang roh hana neuteupeue. Peue nyang neupeugah nyoe hana neuteupeue rayeuk that efek membuat lôn nyoe idrop akhé jih hana lé bergerak. Hentikan segera. Bék na fitnah-fitnah lôn ni ureuëng droe. Amir-amir beusehat sabe presiden kamoe. Luar biasa kru seumangat. Jadi nyoe teupaksa lôn peutrang bacut Teungku, karena galak that lôn. Sedangkan lôn awaknyan lôn kru-kru seumangat. Lôn peumulia. Nyoe alkhusus keu hun-hun. Kru seumangat, teungku-teungku nyang na di luwa nanggroe. Ya awaknyan kiban cara, lôn bri drop, bri drop, bri drop, beuteunti. Jadi memang nyoe karakter bansa teuh harôh tapeugleh utak. Karena sering na lôn deungoe pidato-pidato, ceuramah-ceuramah para ulama, teungku-teungku dayah, peue geupeugah? Ureuëng tanyoe cit bék na manok agam laén. Laju beumaté, mulai beutinggai nyan sidroe. Beu-ék geukuasai, nyan pih hana mungken ék. Nyan ban ortodok. Lheueh maté ureuëng-ureuëng laén, gobnyan pih hana mampu. Karena tinggai sidroe, mudah ipatahkan. Nyoe nyang teujadi syedara lôn. Nyoe mandum icok sidroe-droe, karena hana lé keukuatan. Hana iteupeue nyoe. Nyoe mindset nyoe keuh. Teumakot lôn, peue lôn nyang teumakot? Sabe ka teupeugah. Meunyoe ureuëng droeneuh memang peureulée tapike saban-saban, jak saban-saban, bék teumakot keu lôn, maken ramé maken göt. Ong siji bék lôn, peue alasan bék lôn, sedangkan lôn ureuëng Aceh, bansa Aceh? Kan han seb alasan nyan. Sedangkan lôn kupeugah untuk kepentingan Aceh, kepentingan perjuangan. Nyan bék roh lôn. Kon ka brat that ilham. Tapi walaupun lagée nyan lôn peugah lôn siap. Ureuëng droe jak aju, karena lôn pun ka tuha. Jak aju ureuëng droe, siap. Walaupun nyan hana tateurimong alasan nyan, tapi lôn siap. Cok lé ureuëng droe, cok keumando ureuëng droe. Meuseubek na manok agam laén le that. Ha, teumakot le that untuk manok agam nyang akan dibagi eumpeuen meusi kan? Bék jeuet cit. Cok. Kon jeuet cit lôn peugah, nyan kamoe ulang-ulang lôn peugah. Tapi nyang sakét lagoena, ha? Awaknyan digunakan peumikiran nyan untuk dipeujatoh geutanyoe. Ha? Dipeugadôh geutanyoe bék lé tapeugah haba, awaknyan hai peubuet. Nyoe nyang sakét that. Nyoe nyang sakét that. Jadi lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, nyoe tapeucepat bacut hana meudaleh, 15 menit kureueng dari biasa, atau silakan neutamong tapreh sampai poh sijeuem lagée biasa, hana masalah. Jadi kon hana lé bahan, abéh bahan ka lôn sampaikan, uroe nyoe lôn tamah lé nyang kira-kira nyang gohlom sempat lôn sampaikan. Ha, jadi arti jih uroe nyoe nyang peureulée uroe nyoe tapeugöt dilée Dewan Revolusi. Dewan Revolusi tanggai 15. Meunyoe nyoe hana maséh bék lé neupeusalah lôn. Payah lôn beuet jaroe. Bah neujak di awak droeneuh mandum, tapi konsep nyoe neujalankan. Ha, ban. Jadi meunyoe tanggai 15 nyoe, ha, ék tapeugöt Dewan Revolusi, beurarti bansa Aceh nyoe geudeungoe, geudeungoe, geuya, geuya, bak tapeujak, ha, ék tapeujak karena na dua boh faktor. Dipeutakot-peutakot dan dilarang-larang di dua boh keukuatan nyang lôn peugah bunoe. Nyoe keuh keumudian lôn, tugaih lôn ka seuleusai. Tugaih lôn ka seuleusai. Tapi nyang lôn makna, jak peujak ureuëng hana ék lôn peujak, tapi kampanye lewat medsos teutap lôn lakukan. Maksud jih nyan. Jadi geutanyoe pun lôn kon teubatas. Uroe nyoe tahimpun dana, dana hana, hana ureuëng jok, tahimpun ureuëng, ureuëng hana jak. Kon hana mungken sidroe lôn mandum-mandum. Nyoe teupaksa lôn sampaikan. Bék enteuk singoh nak peusalah. Ka lheueh dikeupruk-keupruk dia ka tinggai. Kiban tatinggai maka tiep saat tapeugah haba. Tapi keusadaran teunyata hana gohlom ék keusadaran, mungken tapreh watée keusadaran teuk baru tajak. Kon berarti tatinggai. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Nyoe peureulée lôn sampaikan bak ulôn droeneuh, singoh keuneuk dimita salah lom. Nyan dimita salah lôn dulu. Sigala cara dimita salah. Nyan lheueh geuprok-prok nyang ka hana geutem jak lé. Ha, nyan teuk na bahasa nyan. Nyoe keuh dimainkan. Ha, dimainkan. Ha, seumoga lôn beubosan, lôn beuhék. Ha, watée lôn ka dari 2013 ka lôn beugeurak, seuteulah lôn luwa dari 2008, beugeurak deungon sigala cara lôn teupeue dari 2013, 2014. 2013 sampai uroe nyoe, na ci bayangkan. Saban seuruan, padub na treb ka tapeugeurak tanyoe. Tapi nyang baru tafokus pada gerakan 2020 ngon 2021. Berarti tahitong 2020 ka mulai serukan untuk ajakan. 2021 untuk taaksikan gagal. Dan nyan sampai uroe nyoe, padub na treb ka tabeugeurak-beugeurak nyoe, ternyata baru ék terpenuhi Bansa Aceh ka jiteupeue bahwa MoU Helsinki nyoe ka dikeunong tipée. Nyan ka habéh ureuëng jiteupeue. Tinggai peunggerakan jih, sibeuneuh jih kon mudah that. Mudah that. Ék tagrak nyoe, keutika mandum ureuëng-ureuëng luwa nanggroe berbicara nyang saban, menyerukan nyang saban. Ureuëng dalam nanggroe cit, tokoh-tokoh masyarakat, ulama, teungku dayah menyampaikan nyang saban. Duek rapat, kon mudah that. Hah? Memang nyoe ka dicuci utak oleh pengkhianat dan oleh ureuëng-ureuëng nyang peugah merdeka tapi bék na manok agam laén. Nyoe kheueh nyang memainkan akhé jih talu gerakan rakyat nyoe disebabkan lagée nyoe. Tapi tetap, walaupun tapeugah meunan, dengan segala cara taupayakan. Maka ureuëng droe cok peran. Nyang peran nyang jeuet mita dana-dana untuk kepentingan ureuëng droe kon keu lôn, jeuet-jeuet wilayah. Neupeukuat seubeutôi jih. Beuna keusadaran nyan, baik Pidie ban pat mantong mandum, peukuat lagée nyan. Jadi lôn tinggai hadir. Nyoe meunyoe mita bak lôn, han lôn peugah dana-dana nyan. Karena meunyoe lôn sempat lôn peugah, direkam haba lôn, disipreuk lom laén. Miseujih kutelepon droeneuh Teungku Amir miseujih. Nyoe Teungku Amir, trap direkam haba lôn. Nyoe nomor rekening lôn beuh. Neutulông bantu siat untuk dana-dana nyoe. Ha, jadi kemudian ureuëng laén meunan cit, lôn peugah lagée nyan laju. Neubantu siat beuh Teungku beuh, nyan direkam péng hana ijok disipreuk untuk dipeujatoh tanyoe. Maka ilôn bék teupeh sapeue-sapeue urusan nyan. Maka ureuëng-ureuëng droe wilayah mandum mita cara keudroe bék sampai na nyang beredar rekening lôn. Nyoe nyang lôn maksud. Maka lôn peugah, meunyoe na ureuëng nyang na bukti seulama lôn peugrak nyoe, lôn lakée péng bak ureuëng-ureuëng droe untuk kepentingan peunggerakan nyoe, untuk lôn lakée dan itamong lam rekening lôn, neupeuleumah. Ha? Neupeuleumah lé ureuëng droe, karena memang hana lôn lakukan nyan. Na jok ureuëng bacut-bacut, na ureuëng nyang teurimong. Kon bèk teuh hana, bèk teuh salah paham. Nyoe nyang keu untuk pribadi lôn. Ha? Mungkin kecuali bak adoe-adoe aku na, bèk salah hantu. Ha? Mungkin nyan na, atau bak rakan terdekat, kadang-kadang watèe uroe nyan na tawoe, ha, tawoe lé u Jakarta, hai, peue na mudah ka kirém keuneuk tamong miek moto kureueng péng. Nyan na. Tapi kon hana ratusan juta, hana puluhan juta, hana 50 ribèe talakée bantu. Wajar ka ureuëng nyang akrab ngon droe teuh. Ureuëng akrab ngon droe teuh. Ha, nyan na. Meunyoe ureuëng-ureuëng laén hana taturi, hana tatujat pat ureuëng, nyan meunyoe na kirém bak lôn sebagai bukti. Jadi meunan kira-kira nyang jeuet lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum, maka lôn buka apabila na difitnah, dipeugah nyoe, dipeugah jéh, tinggai neukheun di ureuëng droe ka jok bukti keuneuk kalon siat. Nyoe hana ka peuleumah bak media teumpat nyang gobnyan siarankan sabe. Bèk taba fitnah. Nah, padub nilai nyang dijok, padub nyang lôn pabéh péng droe ku miseujih. Lôn meuratusan juta ku pabéh péng untuk jak himbau-himbau gerakan nyoe. Walaupun gohlom hase jak ba fisik jih, badan jih, tapi ka ék lôn bi peunerangan-peunerangan nyoe, maka ilôn hana meurasa rugoe. Karena watèe lôn bayangkan leubeh rugoe lom teuntra-teuntra nyang ka syahid dum, para syuhada-syuhada nyang ka syahid dum, geukeureubeunkan nyawöng dan geutinggai itu mantong udeb. Watèe lôn bayangkan lôn hana seubeurapa. Karena nyoe kon tajak mita untông inoe. Pasti lam peurjuangan nyoe rugoe, tapi pahala akan tateurimong bak Allah karena kerja karena Allah. Nyoe nyang peureulèe lôn peutrang. Dan raseuki nyoe akan geukirém cara-cara Allah nyang geutanyoe hana tasangka-sangka. Jadi nyoe keuh nyang jeuet lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat pada ureuëng droe mandum, Mahyudin. Meunyoe uroe neupeugöt siaran langsung hana ramé ureuëng ikut, karena ureuëng nyoe jak keureuja Teungku. Neupeugöt malam mantong, beuawai bacut neupeugöt. Nyang keu memang masalah jih lôn peugah nyoe kon tapeugöt lam YouTube lom Teungku kan. Nyoe nyang ikut alhamdulillah, nyang hana meuteumé ikut hana meudaleh. Memang kadang-kadang lôn peubataih poh 12. Seubeutôi jih hana masalah lôn éh poh 12. Tapi kadang-kadang ka liroh tabi peunerangan bak TikTok. Sampai kadang-kadang poh 3. Mungkin beutôi cit Teungku Mahyudin. Tanyoe tafokus bak siaran droe teuh mantong, bèk tatamong lé bak TikTok. Jeuet tacok malam keulayi man, hana meudaleh. Tacok malam keulayi, beutôi ramé ureuëng keureuja. Eh, cuco Abu Syik. Ana je bah. Dek, dek. Eh, cucoe lôn, cucoe Abusyik, keren that, cucoe Abusyik. Aduh. Eh, leh, leh, ni, ni, ni. Pak, ah, Pak. Pak, eh, leh. Eh, leh. Ha, leh peuleumah sigoe leh. Ha, cut Alena ini, cut Alena. Aduh. Oh, cut Alena. Ini ni, cut Alena. Ya, ya, ya. Ha. Pegang, pegang. Ha. Ha. Tu Abusyik, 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 Abusyik. Abusyik, kalon lé, Abusyik. Kalon lé, kalon. Kalon Abusyik lé, ya. Nyan keu lagèe nyan göt Teungku Mayudin. Kureueng seumangat keu ureueng droeneuh, beutôi, bah lôn cok malam keulayeh hana meudaleh, atau jeuet hana peue malam, karena memang lôn nyoe kadang-kadang, kiban droe peugah lôn pakon hana lôn cok malam, lôn ingin bagi watèe, peureulèe tabi peunerangan cit bak TikTok, meusijeuem dua jeuem. Karena isinan ka meusaho ureueng-ureueng dum nyang ka anti that watèe tapeugah teuntang peujuangan. Ha, anti that ka, malah trang-trangan peugah, meunyoe tamong bèk peugah-peugah teuntang mereka ini. Kamoe meupeugah teuntang partai, teuntang membangun Aceh ukeue, meulapangan keureuja. Nyoe bèk peugah-peugah lé mereka. Jadi sampai troh meunan ka jeuet peugah. Karena lôn peugah beurani oportunis, karena geutanyoe peujuang nyoe ka taseungab. Nyoe ka meulaju jikheun, nyoe ka lagèe masa watèe baru-baru tabeugerak thôn 76, 78 sampai thôn 80. Watèe ikalon ureueng Aceh Merdeka, ijeuet kheun barang peue. Jak keunoe bèk peujijih kamoe keunoe, ureueng GPK jeuet kheun. Karena geutanyoe gohlom kong. Nyoe meunoe cit, unoe ka kong oportunis. Pakon kong oportunis? Karena pengkhianat dilindungi oportunis nyoe. Jadi, lôn peugah, awaknyan ka jeuet kheun geutanyoe. Lheueh nyan, pakon jeuet kheun lom geutanyoe nyang peugah-peugah nyoe? Karena ureueng luwa nanggroe pun diseurang geutanyoe. Saban diseurang geutanyoe. Jadi, akhé jih oportunis nyang beurani ureueng. Nyan cit simak bak meunyoe na tamong bak TikTok nyan. Ka dimita cara dipeutamong ureueng-ureueng nyang peugah teuntang Aceh Merdeka, nyoe langsung dimita cara untuk beubèk ék tadeungoe. Nyoe kondisi uroe nyoe di Aceh. Nyoe kondisi. Oportunis kok dak beurani. Sampai, oh, soe-soe nyang meugini, nyang meukai jeuet peugah meunan nyoe. Hadapi lôn. Ka jeuet peugah meunan. Nyang ka jeuet peugah meunan nunggu. Barokon hantai-hantai. Hai jeuet meunan. Kenapa kon nyang barokon panglima ka sajan awaknyan? Maka dikira deungon panglima nyan ka jeuet beurani lagèe nyan. Karena lindung. Nyoe nyang teujadi. Maka, meunyoe geutanyoe singoh ka kong, nyoe oportunis hai jeuet lé. Nyoe tapeugah gerakan revolusi rakyat nyoe. Semoga nyan nyang oportunis-oportunis nyang mita untông terhadap kondisi peue, beutatu'oh teuk singoh, beutatu'oh cok tindakan. Ha? Nyoe teujadi. Kenapa kon? Pengkhianat merajalela. Kenapa kon? Ureueng nyang peugah merdeka pun diseurang geutanyoe. Akhé jih seakan-akan tu hana ngon, nyang ngon rakyat. Rakyat nyang geupahami. Karena lôn peugah nyoe tokoh nyoe sangat bahaya ketika hana geugunakan ketokohan untuk kepentingan bersama, perjuangan. Nyoe bahaya that lôn peugah nyoe. Nyoe bèk salah pengertian. Nyang lôn maksud nyoe, rakyat ka isadari meunyoe nyoe, ka iteupeue nyoe ka beutôi gerakan nyoe. Meukaleueng ngon pengkhianat. Meukaleueng. Ha? Karena dipeugöt deungon segala cara. Lé nyang meukaleueng lom, ureueng-ureueng luwa nanggroe nyoe diseurang geutanyoe. Akhé jih, nyoe keuh nyang membuat rakyat nyoe bimbang. Hana itu'oh lé seumiké rakyat. Akhé jih, karena iteupeue kondisi lagèe nyoe, dibeudôhlah oportunis meutamah iteugon geutanyoe. Iteugon geutanyoe. Ka beurani, barokon imita aman mantong. Uroe nyoe seumaken beurani. Karena dianggap geutanyoe hana kompak. Dianggap hana bersatu. Ha, nyoe keuh nyang lôn buka sabe-sabe siaran nyoe, seumoga ureueng droe beuék neupeupaham. Watèe berhadapan ngon ureueng anti Aceh Merdeka, nyoe payah meuurusan ngon awaknyan seubeutôi jih. Payah meuurusan nyan, baru singoh hai jeuet lé. Cara meuurusan, peuhanco ilèe sistem pengkhianat. Nyang partai-partai nyan peuhanco ilèe, watèe awaknyan ka hana lé keukuatan, deungon sendiri oportunis nyoe ha akan lé beurani. Nyoe keuh cara. Nyoe keuh cara, syedara. Kru seumangat, mari kita baca Al-Fatihah sigoe-goe sapo, tareunungkan, takeunangkan kepada syuhada, syahid nyang ka luar biasa. Ploh ribèe, ploh ribèe, gohlom tatamah dari tsunami. Juta ka. Ha? Nyan dub bansa tu hana lé di Aceh. Kemudian nyang na geutanyoe uroe nyoe mantong tatem han meugot-got sesama tanyoe. Ha? Sedangkan ureuëng-ureuëng pengkhianat nyoe jeulaih-jeulaih dipeujajah bansa teuh. Jadi maka lôn peugah teori yang terjadi di Aceh uroe nyoe, pengkhianat ureuëng droe, penjajah ureuëng droe, oportunis ureuëng droe, ureuëng nyang meuhalang lom perjuangan ureuëng droe. Mandum nyan. Nyoe lôn sampaikan. Jadi hana peue tapeusalah gob. Nyoe sumber masalah. Nyoe deungoe sigoe teuk lôn peugah lam penutupan, lam reunungan nyoe. Bahwa uroe nyoe penjajah ureuëng droe. Kon gob, ureuëng droe. Karena gubernur ureuëng droe, bupati ureuëng droe, DPRA, DPRK ureuëng droe, mandum ureuëng droe. Ha? Hana ijak laén. Hanya sistem yang dimainkan oleh gob. Tapi yang kelola penjajahan ureuëng droe. Dan yang pengkhianat, pengkhianat ureuëng droe. Toh nyang kheun pengkhianat? Nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Nyang cok damé hana tanggung jaweueb, terjadilah MoU uroe nyoe ka dikeunong tipée, dipeugöt deungon UUPA. Nyan kheun pengkhianat. Nyoe uroe nyoe nyang membuat geutanyoe han ék lé bergerak. Meutamah oportunis, bukan ureuëng nyang mita keuntungan. Ka toe-toe ngon awaknyan, ka toe-toe ngon awaknyan, lé nyan awaknyan idong ikeue. Karena ka beurani. Dikheun keunoe barang kapeue. Nyan lhée boh. Meutamah lom keu ureuëng-ureuëng nyang peugah-peugah merdeka, merdeka, use Jawa, use Jawa, musoh Jawa. Nyan pun ureuëng nyang peuhanco geutanyoe. Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe harôh neupaham. Peuet boh uroe nyoe diseurang kiri dan kanan. Kiban han gabuek rakyat. Kiban han gabuek teuntra-teuntra, kiban han gabuek teungku-teungku, kiban han gabuek santri-santri, kiban han gabuek mahasiswa-mahasiswa, kiban han gabuek. Nyoe nyang meuhantam daripada gerakan nyang beutôi. Nyoe lôn sampaikan bak droe tuah. Kru seumangat, kru seumangat, dan seumoga keukuatan nyoe beu Allah peureulée deungon sikeujab mata. Maka tabaca, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyoe taseurah bak Allah. Karena yang hak akan menang pada saat ini. Jadi bék na keukhawatiran. Nyoe akan reulée ureuëng-ureuëng nyang hana, nyang brok akai terhadap geutanyoe akan reulée deungon sendiri pada saatnya ketika Allah turun tangan bak saboh watée. Nyoe ingat syedara lôn. Lagée nyan mantong, Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Saudara-saudara lôn mandum, sabe lôn menyampaikan, udeb nyoe langkah rezeki pertemuan hana tathée, hana tatujan. Baik lôn pribadi, apabila na salah-salah lôn bak ureuëng droeneuh, lôn lakée meuáh, baik ureuëng di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, pat mantong nyang neukalon na nyang hana mangat neudeungoe haba lôn, tapi lôn yakin até lôn, tujuan lôn untuk keupeuntengan droeneuh mandum, keupeuntengan bansa, hana keupeuntengan pribadi dan keuluwarga lôn untuk jak mita untông sinoe, hana. Nyan neuingat. Mungken su lôn teupéh ureuëng droe. Ha? Nyang teupéh-teupéh nyan lôn lakée meuáh 12 jaroe ateueh ulée. Karena nyang meubuat lôn kadang-kadang lôn peugah haba leupah-leupah, karena lôn rasakan uroe nyoe. Peue nyang lôn rasakan? Neulibatkan ureuëng laén. Seakan-akan diyue lé ureuëng laén, dibayeue lé ureuëng laén, seumeuntara lôn abéh hareuta droe pribadi. Lôn jak peugeurakkan geurakan nyoe, lagée mampu lôn ka lôn pabit mantong cit na tudohan. Nyoe kheueh nyang meubuat lôn kadang-kadang lôn manusia. Nyan lôn peugah nyan fitnah, kareuna lôn sabe menyatakan lôn hana ipeurintah lé gob, hana ibayeue lé gob, mandum ateueh keusadaran droe. Hana ipeurintah lé polisi, hana ibayeue lé polisi, hana ibayeue lé TNI, hana Teungku meutuah. Hana, cuman lôn nyoe bansa Indonesia lôn peugah warga negara. Nyoe nyang hanjeuet lôn peugah nyang bék. Teutap nyan lôn adalah bahagian daripada warga negara. Saban lagée ureuëng droe tinggai di luwa nanggroe, warga negara Australia, warga negara Denmark, warga macam-macam. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak syedara-syedara lôn. Malah bak saboh lôn, lôn peugah lôn malah na paspor diplomatik, maka di lôn beurani untuk lôn nyampaikan hak dilindungi oleh undang-undang nasional dan oleh undang-undang internasional. Syedara-syedara lôn. Tapi hana peureulée cit, tapi sigoe mantong, sigoe lét. Hana lé ureuëng ka jeuet mantong. Tiep malam mantong jeuet tapeugah haba keulayi meuhan. Lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, maka ureuëng-ureuëng droeneuh nyang fitnah lôn, nyang hana meudasar, nyang han neubri bukti, nyan adalah dosa paleng rayeuk lagoena. Dosa ngon peujuangan, dosa ngon pribadi lôn. Tapi seucara pribadi lôn, sabe-sabe lôn peumeuáh ureuëng droeneuh hana salah ngon lôn. Hana payah nak lakée meuáh, lôn awai peumeuáh. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.